Helo, fy enw i Ruby Evans. Dwi'n 17 blwydd oed. Rwy'n teimlo mor cyffrous i cystadlu yn y Olympaidd nesaf a cystadlu gyda tîm GB. Mae'n mynd i bod greu obviously cystadlu yn y Olympaidd a cael pobl gyda fi fel fy mam a dad. Obviously mae e jyst yn Paris, so mae'n mynd i bod yn greu. Roedd hi'n 5 blwydd oed pan dwi wedi mynd i gym cyntaf fi yn Leisure Centre, a wedyn dwi wedi dod here pan dwi fel 7 neu 8 blwydd oed, a wedyn dwi jyst wedi aros fan hyn. Y Olympaidd yn obviously huge i fi oherwydd obviously mae pawb yn gwylio fi i bod gyda tîm. Mae'n just mor fawr, mae stage yn huge. A yeah, mae'n just great.